Къуръан кӀаргенаш яккхий ю. Дала Къуръан чохь боху, масала, бисмиллахир-рахманир-рахим, вад-духьа, цу бохуш долу сурат, масала, вай хьалаьцча, бисмиллахир-рахманир-рахим, вад-духьа, вал-лайли иза сажа, ма ваддаӀака раббука ва ма къала. Зуьхьа хенахь дуй ма буу ша, буйсанах дуй ма буу ша, оцу буйсанах дӀахьулвуьтуш. Ма ваддаӀака раббука ва ма къала. Цигахьа, иза вай хӀунда дуьйцу? Къуръан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан муӀжизат ду. Чаккхе йоцуш, Дала вайх къинхетам а беш, чаккхе йоцуш Делан Ӏилма ду иза. Оцу Къуръан чуьра, Къуръан кӀаргенаш мел яккхий ю хьуна аьлча, церан хьалха деана долуш, хьалха хӀунда деана, тӀаьхьа деанарг тӀаьхьа хӀунда деана, кхузахь иштта хьарк хӀунда тоьхна, тӀаккха, и массо а хӀума а дуста а дуьстина, оцу тӀехь болх бина бу тӀаккха Ӏеламнаха. Масала, юккъера далало-кх вай иза. «Вад-духьа вал-лайли иза сажа, ма ваддаӀака раббука ва ма къала». И доссар бахьана хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан мостагӀаша тӀехбеттамаш бина, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга вахьйу доссаза 15 де даьллачу хенахь, я 40 де даьллачу хенахь, иштта Ӏеламнаха, тӀаккха ойла екъаелла цу меттехь. Хьан Дала хьо витина, хьо дӀатесна, бохуш, цара тӀехбеттамаш бинчу хенахь, циггахь доьссина иза. Зуьхьа хенахь дуй ма буу ша, хӀун хан ю иза? Иза малх хьа а кхетта, цамзан барамехь лакха а баьлла, делкъа хилла йолуш йолу оцу юкъахь цхьа малх тӀекъегаш болуш болу хан ю иза, серло йолуш йолу хан ю иза, нур, малх нур хьакъегаш болу хан ю иза. Оцу зуьхьа хенахь дуй ма буу ша, буйсанах дуй ма буу ша. Ма ваддаӀака, ваддаӀа бохуш долу фиӀлу, и глагол вай хьаэцча, цуьнан ослу хӀун ду, цуьнан бух муьлхачун тӀера бу аьлча, Ӏодикар бохучунах, вадаӀ бохучунах, Ӏодикар бохучунах хьадаьккхина ду иза. ТӀаккха хьо витина ма вац бохуш дерг, и Ӏодикар бохуш дашан юкъера хӀунда даьккхина иза? Дала оцу дашца хӀунда аьлла и пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, Ӏодика вовшийн дукха безаш болчара бен еш яц боху. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дукха везаш вуйла хоуьйтуш Дала, хьо дукха везаш волуш волчу Дала хьан Ӏодикийна ма яц, хьо витина ма вац. Кхин дош ца далош, и дош далар маьӀна цхьаъ иза ду, шолгӀа хьалха, тӀаккха зуьхьа хан хьалха хӀунда яьккхина, буйса тӀаьхьа хӀунда теттина кхузахь? Буйсанах хьалха хӀунда ца биъна, зуьхьа хенахь хьалха хӀунда биъна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везар гучудоккху оцу дуйнал тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везар, Ӏад ца витар, цунна дола дар, иза, цунна даржа лекха хилар гучудоккхучу меттехь, и хӀун ду, и нур ду иза. Цундела нур долуш долчу зуьхьа хенах дуй баар хьалха даьккхина цу меттехь Дала. Амма цул хьалха догӀу: «Вал-лайли иза ягӀша, ван-нахари иза таджалла, ва ма халакъаз-закара вал-унса, инна саӀякум лашатта». Буйсанах дуй ма буу ша, денах дуй ма буу ша, олий иштта, цигахь, буйсанах хьалха дуй бо. Дийнах буучул а. Буйсанах цигахь хьалха хӀунда бо? И дуйнаш чекхбевллачул тӀаьхьа, «Инна саӀякум лашатта», боху Дала. Шу лелар баш-баш ма ду. Оцу леларна юкъахь хӀун ду? МаӀсият, Ӏеса хилар ду. Ӏеса хилар хӀун ду иза? Бода бу иза. Цундела буйса ша бода болу дела, бода болуш йолчу буйсанах дуй баар хьалха доккху цу меттехь Дала, тӀаьхьа шу лелар баш-баш ма ду, аьлла ша олуш долу дела. Кхузахь зуьхьа хенахь дуй ма буу ша хьалха даьккхина, хьо дукха везаш волуш Дала хьо Ӏодикийна ма яц, хьо витина ма вац, хьо дӀатесина ма вац, хӀай пайхамар, хьо везаш ма ву ша бохург. Цигахь тӀаккха пайхамар везар гучудоккхуш долу дела, Ӏалайхиссалату вассалам, иза нур а долу дела. Иза серло а йолу дела. Цундела Къуръан йоккха кӀаргий ю.